this one zoom. Should be too big. Zoom. No, too big. Stupid. And then zoom here. 19.8 640 and now 604 Wait, the studio version. Yep. Why not studio live stream? Yep. To copy this one, right? Copy this one. Save. Where is that? No. Okay, stream here. Okay. Then and then share the screen in Zoom. Okay. Share. It is this one. It is two. And then we go to the M604, right? Okay. Yeah. Okay, good morning, everybody. Welcome you to SCI33205 Physics number 4 ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับ Oh my god. What happened? Still open this one, right? So need to close it. Okay. ที่ซูมนะครับที่ซูมไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ
minute can you hear me ทุกคนได้ยินผมไหมครับ I didn't open the turn on the microphone or what microphone moment I have to set the microphone there hold guns show MV yes 1 2 3 yes but can you hear me ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับที่ซูมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับโอเค fine then we are going to talk about our class attendance check a moment please no okay anyway don't hold yes okay the first person กันตะพลครับกันตะพลครับอาจารย์ภาพยังไม่เห็นภาพคุณนะครับโอเคเรียบร้อยครับเห็นแล้วครับสวัสดีครับ good morning เดี๋ยวจะมีเรื่องถามคุณด้วยนะครับไม่ใช่แค่กันตะพลครับทั้งห้องนะครับว่าคุณอยากแบ่งสอบเป็นบทละครั้งหรือว่าครั้งเดียวเลยที่เราเรียนแล้วก็ทั้ง2 บทเลยครับแล้วแต่คุณนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเก็บ20 คะแนนนะครับก็604ตัดสินใจอย่างไร605ก็ต้องทำแบบนั้นเช่นกันแล้วผมก็งงว่า604 605เรียนไม่พร้อมกันนี่คุณจะบอกกันหรือเปล่าเอาเป็นว่านะครับก็คงบอกหรือไม่บอกกันแล้วแต่นะคงใช้ข้อสอบชุดเดียวกันนะครับคุณเลือกมาแล้วกันนะครับผมไม่อยากบังคับนะครับมีแชทมาด้วยว่าได้ยินครับชื่อคุณคือจะถามคุณนะครับว่าคุณอยากสอบบทหนึ่งสำหรับคาบหนึ่งของเราเท่าไหร่นะ1 ชั่วโมง 50ป่ะหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือว่าคุณจะ2 บทแล้วก็1 คาบนะครับคุณคุยกันตัดสินใจกันครับแล้วก็แจ้งผมครับก่อนเพราะว่าผมเพิ่งส่งรายละเอียดไปว่าผมจะสอบเมื่อวันที่สิ้นเดือนเนี่ยครับน่าจะเป็น30หรืออะไรสักอย่างนะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับโอเคไหมครับประมาณนี้โอเค let's talk about the second person พี่เชษฐ์พงศ์ครับกล้องมารอแล้วพี่เชษฐ์พงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคพี่เชษฐ์พงศ์ฝ่าย and then the third person พัฒนินครับพัฒนินสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพัฒนินเรียบร้อยครับภาพชัดเจนครับnumber 4เพทราครับฮัลโหลครับเพทราโอเคครับเห็นเรียบร้อยครับ in a moment I have to switch to this one right okay in YouTube Petra and then number 5นัทพัฒน์ครับนัทพัฒน์ชื่อโอเคเรียบร้อยครับสวัสดีครับ good morning number 6ภาวินครับภาวินครับภาวินโอเคครับสวัสดีครับnumber 7ประภาวิทย์ครับประภาวิทย์สวัสดีครับประภาวิทย์ครับ and then number 8
ชวินครับชวิน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชวินนะครับ and then the next person number 9สุรประวีนครับสุรประวีนอยู่ไหมสุรประวีนจะเสียงกล้องหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงสุรประวีนเห็นหน้าแล้วนะครับเรียบร้อยครับโอเคครับ number 10กสิดิตครับกสิดิตอยู่ไหมครับกสิดิตอยู่บ้างไหมครับหรือว่าพิมพ์หรือว่าทางไหนอะไรยังไงครับทางไลน์หรือเปล่าหรือว่าเงียบไปเลยนะครับกสิดิตผมมาร์กนะครับขออนุญาตมาร์กนะครับว่าแอบเซนไปก่อนนะครับแล้วคุณมีใบลาหรืออะไรก็แจ้งทีหลังนะครับแอบเซนsent and then let's go to number 11ปัญญาครับน่าจะเป็นคนเดิมนะครับปัญญารอดูที่แชทนะครับปัญญา11ครับโอเค11โอเคเดี๋ยวปัญญาเนี่ยนะครับคือวันสอบนะครับผมจะต้องขอดูกล้องด้วยนะครับทุกคนต้องเปิดกล้องนะครับให้ผมเห็นไม่ใช่ให้เห็นหน้าคุณเฉยๆนะครับให้เห็นบริเวณที่คุณทำครับคือบนโต๊ะผมไม่ดูหน้าคุณก็ได้โอเคไหมครับบนโต๊ะหรือว่าบนจออะไรก็ได้ครับถ่ายให้ผมเห็นทั้งหมดถ้าใครไม่ถ่ายให้เห็นผมตัด5คะแนนนะจาก20คะแนนนะครับโอเคไหมครับข้อตกลงนะครับคุณเตรียมกล้องเตรียมเซตอะไรไว้อย่างให้ดีนะครับคือวันสอบนะครับคุณต้องเปิดกล้องให้ผมนะเพราะเราจะเช็คว่าผมต้องเช็คว่าคุณทุจริตหรือไม่นะครับเพื่อความยุติธรรมกับรุ่นพี่ซึ่งเขานั่นแหละไม่ได้สอบที่โรงเรียนนะครับเราก็ต้องยุติธรรมกับเขานะครับมันไม่ใช่ Open Book นะครับคุณต้องจำสูตรได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเขียนบรรยายนะครับไม่มี choice นะครับโอเคไหมครับเหมือนปริญญาตรีนะครับดังนั้นสิ่งที่จำเป็นนะครับคุณเตรียมกล้องนะครับเซตมุมกล้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับให้เห็นบริเวณโต๊ะที่คุณทำนะครับโอเคไหมประมาณนั้นแหละอย่างคนให้ไปเห็นบริเวณโต๊ะที่คุณทำนะครับผมไม่ดูหน้าคุณนะครับแค่อยากเห็นอาจารย์ครับ ครับเชิญครับข้อสอบนี้เป็นแบบยังไงครับเป็นแบบโจทย์เหมือนปริญญาตรีครับไม่ choice ครับถ้ารุ่นพี่จะเป็น choice ซึ่ง20-30ข้อผมเป็นเขียนทำเหมือนกันบ้านคุณนะครับเพียงแต่ว่ามันมีหลายโฮมเวิร์กต่อกันนะมันมีหลายโจทย์หลายข้อต่อกันโอเคไหมครับข้อสอบนี้ยากระดับปริญญาตรีเลยเหรอครับข้อสอบไม่ยากอย่างที่ผมสอนเป๊ะเลยโอเคไหมครับผมเหมือนกับรุ่นพี่คุณนะครับก็คือโจทย์ที่สอนบน lecture notes เปลี่ยนเลขเฉยๆโอเคไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าแบบให้เห็นแบบฉากหลังผมได้ไหมครับว่าแบบสมมติแบบผมหลังคุณใช้คอมผมจะดูหลังคุณไปเพื่ออะไรครับผมต้องดูว่าบริเวณโต๊ะคุณเปิดอะไรหรือไม่ระหว่างทำสิครับอาจารย์เข้าใจไหมครับผมใช้คอมครับแล้วถ้าเกิดผมได้เห็นโต๊ะผมต้องคว่ำคอมลงเหรออ๋อหรือว่ามันมีกล้องหน้าแล็ปท็อปอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับอ่าอันนี้ก็ยากแล้วนะครับนี่อ่าครับครับเชิญครับผมมาแล้วครับเมื่อกี้ไปเรียนมาครับกสิดิตโอเคกสิดิตได้ล่าผมมกสิดิตยังไม่ขึ้นหน้าแต่ว่าโอเคเรียบร้อยครับโอเคครับกสิดิตเรียบร้อยครับเสื้อรีนะครับโอเคเราต้องตกลงกันตรงนี้นะครับคือวันสอบนะครับเพราะว่าปีนี้ก็มาพิเศษนะครับไม่ได้สอบที่โรงเรียนนะครับผมต้องรับผิดชอบคุณเต็มที่เพราะว่ามันเรียกว่าอะไรความยุติธรรมนะครับความทุจริตสุจริตอะไรปีที่แล้วก็ไม่ได้สอบที่โรงเรียนเหมือนกันครับไม่ใช่ปีที่แล้วคุณครับปีที่แล้วรุ่นพี่นะวิชาเนี้ยครับไม่อันนี้พวกผมก็ไม่ได้สอบครับอ๋อผมก็สอบออนไลน์ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเคแต่รุ่นพี่เขาตรงไปตรงมาเขาไม่ได้ถือหนังสืออะไรเข้าไปในห้องสอบที่โรงเรียนนะครับที่สวนนะครับดังนั้นเราก็ควรจะอ่าที่จะยุติธรรมกับเขาใช้กฎระเบียบเดียวกับเขานะครับ so ก็ประมาณเนี้ยครับผมขอเห็นหน้าคุณก็ได้ถ้าใครกล้องไม่พร้อมว่ามีกล้องแยกออกมาจากคอมพิวเตอร์แล้วกดลงให้ผมเห็นนะครับก็ต้องเห็นหน้าคุณนะครับระหว่างทำนะครับโดยที่คุณไม่ติดต่อไม่สื่อสารอะไรกับใครกับเพื่อนนะครับโอเคไหม
เดี๋ยวก็ต้องแจ้ง605เช่นเดียวกันอย่างนี้ขออภัยที่เสียเวลานะครับเพราะว่านี้มันจะเกิดเหตุการณ์การสอบของเรานะครับโอเคไหม so let's talk about the number 12 ทัชกรครับทัชกรโกมลคงอยู่ครับทัชกรโอเค fine the 13th student ณภัทรครับ ครับอยู่ครับณภัทรเป็นรูปวงอยู่ ครับ นี่นะ แป๊บหนึ่งครับผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ได้ครับ ผมเปิดกล้องไปแล้วกล้องผมก็เนี่ยไฟผมก็ติดเขียว แต่มันไม่ขึ้นให้ผม ยังไม่ออกใช่ไหมครับ แป๊บหนึงไม่ใช่ 13 เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่แล้วกัน ได้ครับเชิญครับlet's move to the 14 person ลพิษครับลพิษครับโอเคครับเรียบร้อยครับลพิษขอบคุณมากครับ thank you 15 วีรพัฒน์ครับวีรพัฒน์โอเคเรียบร้อยครับครับสวัสดีครับ and then 16 สุภสินครับสุภสินครับสวัสดีครับยังไม่ขึ้นหน้านะครับเปิดนะครับ โอเคเห็นเรียบร้อยครับสุภสินเรียบร้อยจำได้ครับ17 อัครวัตรครับอัครวัตรสวัสดีครับสวัสดีครับอัครวัตร Good morning สวัสดีครับทุกคนเตรียมกล้องให้พร้อมนะครับสำหรับวันสอบนะครับใครไม่มีผมตัด5คะแนนนะครับต้องเปิดให้ผมเห็นนะระหว่างสอบครับคุณอยู่มืดๆผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรครับเชิญครับ 13 เน็ตช้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไงครับ เมื่อกี้ว่ามันไม่ยอมเปิดเนี่ยผมเพิ่งเปิดกล้องได้เมื่อกี้ ณภัทรใช่ไหม13ใช่ไหมครับ ใช่ โอเคกลับมาแล้วเรียบร้อยครับผ่านครับ18 ปองพลครับ สวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับมันอิเล็กทรอนิกส์เนาะก็ต้องรีสตาร์ท19ครับ19กิตติพันธ์ครับกิตติพันธ์เรียบร้อยเห็นหน้าครับกิตติพันธ์นี่วันสอบเห็นหน้าคุณกดลงมาได้ไหมครับหรือว่ามันเป็นกล้องคอมพิวเตอร์หรือว่าไงเนี่ยต้องลองเลยไม่ได้ครับไม่รู้ ผมอยากให้เห็นบริเวณมือบริเวณที่คุณทำนะครับถ่ายจอ iPad หรืออะไรก็ได้ที่คุณเขียนหรือว่าคุณทำบนคอมพิวเตอร์ก็ ลองใช้มือถือนะครับ เอาภาพ ข้อสอบเป็นของคุณฟังเป็นข้อสอบยังไง ข้อสอบก็เหมือนที่คุณทำกันบ้านครับ มีแต่โจทย์ให้ไม่มี choice นะครับ คุณเขียนแสดงวิธีทำมานะครับโอเคไหมแล้วก็จะบอกรายละเอียดว่า ใครไม่วาดรูปตัด 25% ของข้อนั้นนะครับ เดี๋ยวจะระบุอีกทีว่า แต่ละข้อคะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็คือความยากนั้นมันไม่ใช่แบบปริญญาตรีจะอีกเรื่องนึงครับผมสอบตามที่สอนเป๊ะนะครับโอเคไหมครับ ตัวอย่างที่ทำให้คุณดูบนกระดานหรือว่าที่ lecture note ออกอย่างนั้นเป๊ะนะครับ เปลี่ยนตัวเลขนะครับโอเคไหมสิ่งที่คุณควรมีก็อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นครับก็คือเครื่องคิดเลขอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าถ้าคุณอยู่บนคอมพิวเตอร์คุณไม่ต้องมีก็ได้ คุณใช้เรียกว่าอะไรcalculator ที่อยู่ในเว็บ Google หรืออยู่ที่ไหนก็ได้ในคอมพิวเตอร์โอเคไหมครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ Mr. I think is Panya right Panya send the page มิสเตอร์ภาษาญี่ปุ่นนี่คือ study hard นี่คือปัญญาใช่ไหมครับส่งมาที่ไลน์นะครับโอเคถึงคนไหนแล้วกิติพันธ์ไปแล้วใช่ไหมครับso the next one is 20 เมธาสิทธิ์ครับสวัสดีครับเมธาสิทธิ์เสื้อดำนี่นะครับโอเค21st 21ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์คนนี้นะครับที่ม่านเหลืองเนี่ยนะครับใช่ไหมครับโอเคครับ the next person ธีนภัทรครับธีนภัทรโอเคธีนภัทรที่กล้องเคลื่อนที่นิดนึงนี่นะครับโอเคนะชื่อไม่ขึ้นนะครับธีนภัทรจริงด้วยโอเค and then let's move to the next person 23ธนานัทครับธนานัทเงยๆนะครับเคยมาเห็นเพดานเห็นหน้าผากคุณนิดนึงนะครับโอเคเ
เรียบร้อยครับ 24th พิสุทธิ์ครับ the last person เห็นครับเรียบร้อยครับที่ซานฟรานซิสโกโอเค we are gonna move to our lecture notes where we alive where is that okay here we need to finish the second chapter before the midterm exam. I think we have done all of those examples หลอดไปแล้วนะครับ and we arrive at the shape, right? The shape of the earth moment in YouTube ก็ย้ายมาได้เลยนะครับ อย่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผิดแผกแตกต่างนะครับ ถ้าวันไหนอินเทอร์เน็ตเสียนะครับ จะแจ้งว่าจะไม่มี YouTube นะครับ เพราะว่าช่องทางหลักของเราก็คือที่Zoom นะครับใช่ไหม second chapter where is that oh here I think yes in YouTube, right? In YouTube we are gonna move to this one. Okay, fine. Now we arrive at the page 40, right? Okay, we arrive at the topic of the shape of the earth, right? Which is really related to the magnetic field lines caused by the earth. Well, as you know, as I have said in the last lecture, the earth seems to have the perfect spherical shape, but in fact it's not, okay? And there are two types of non-spherical shape. The first one is ellipsoid, right? Which is the left one, okay? It's like the ball that you leave something heavy onto the ball and it's going to be bent like this. Another one is called spheroid, right? And it's like the rugby shape, okay, rugby football shape, or it's like the egg. And as you know, the relation of these two geometrical shapes are different by the relation between C and A, okay? When C is less than A, you get ellipsoid shape. When C is greater than A, you have spheroid, okay? And please guess which shape our Earth belong to. What do you think then? Which non-spherical shape our Earth belongs to? คุณคิดว่าเป็นอะไรครับโลกเราเป็นเอลิปซอยด์ซ้ายหรือว่าเป็นลูกรักบี้สเฟรอยด์ทางขวามีสักความเห็นไหมครับมีสักคนไหมเอ่ยให้ความเห็นลองเดาครับว่าไหนเงียบไปเลยนะครับโอเคไหมเชิญครับเชิญครับว่าครับเป็นด้านซ้ายนะครับเป็นเอลิปซอยด์นะครับ it's correct, okay? Our Earth actually has the shape as ellipsoid, okay? So what is the reason behind that? Actually, if the Earth doesn't rotate, okay, allow itself, its shape should be perfect sphere, okay, or perfectly spheroid, or sorry, perfectly spherical. But when the Earth has to rotate itself, okay, every day, and you know that
our Earth is full of water, right? Which stays on the sea, which lies in the sea. When our Earth rotates, okay, there will be the so-called centrifugal force, okay, the force that try to pull the water uh, out of the Earth, okay, but that force is not really strong. If it's really strong, we would not have water anymore on the sea, okay. With that force, there will be a bending shape of the water, especially around the equator line, okay, because at the equator line we have more speed, right? And the centrifugal force depends on the speed, okay, at that position. And this is the reason why our Earth doesn't have perfect sphere shape, okay, and but rather it has ellipsoid shape, okay. Now let's move to the next one, which is the actual shape of our Earth. It's spheroid, okay. It's called oblate spheroid when A is greater than C. And let's move to the no, there are two types actually, but the previous one is the shape of our Earth. This is the pluralate spheroid, okay. It's like a rugby shape. And we move to the next page. The Earth is not properly spherical. In polar circumference is around 40,000 kilometers, okay, from North Pole to the South Pole. And the equatorial circumference, okay, which is the route around the equator, the route along the equator line, it's 40,000 as well. But as you can see here, this is the ending number is 8 right here. But the route along the equator line ends with 75 kilometers. You can see the 75 is greater than 8. So it means that our Earth actually has the another shape other than a perfect sphere, okay. And here you can see the result again in diameter. It's here is the measurement, okay, along the circumference, but here is the measurement along the diameter, okay. Along from North Pole to the South Pole, we have almost approximately 12,700 14 in along the equator line. We have 12,000 as well, 702, and this number is 56, okay. 56 is greater than 14, okay. And yeah, so we can conclude that our Earth actually has an oblate spheroid, okay. It's like this, okay, oblate spheroid, this one, okay. So let's move to the next page then. Okay, as the Earth spins on its axis, the centrifugal force causes the Earth to bounce out at the equator line. And the geographic North Pole locates in the middle of the Arctic Ocean. The geographic South Pole, okay, this is the real North and real South Poles on Earth, okay. We need to state both again, okay. We need to have the statement about those two poles again, and then we will talk about our story, which is magnetic poles. The geographic South Pole lies on a continent land mass known as
Antarctica. Okay, I'm sorry that I have never been there. Earth is like a giant magnet with north and south poles. Okay, now we will talk about our story, which is the magnetic poles on Earth, but it's different. It's in the opposite arrangement from the geographical poles. Okay, there are two kinds of Earth's magnetic pole classification. The first one is the actual meaning, which is the magnetic poles. Okay, there are two poles, as we know. Okay, north and south pole. Now let's talk about magnetic poles. The magnetic poles, or sometimes they are called dipole. Okay, DIP, dipoles on Earth are the points at which the compass needles become vertical. Okay, there is no actual indication at all in the compass. The dipoles do not need to be antipodal. Okay, it means that the location of the north magnetic pole may not be exactly in the opposite direction if you consider the Earth as the spherical shape. Okay, it may not be exactly in the opposite point in another side on Earth on the spherical shape. Okay, it depends on each year. And then geomagnetic poles are somehow artificial. Okay, the geomagnetic poles are the intersection of the Earth's surface and the axis of a bar magnet, hypothetically placed at the center of the Earth. Okay, we assume that there is a bar magnet that stay inside our Earth. Okay, in the core of our Earth, and with that projection, okay, we project the bar magnet to the Earth surface. We are gonna say that location is called geomagnetic poles. Okay, of course there should be both north and south geomagnetic poles. The geomagnetic poles can be computed from the first three Gauss coefficients in a main field model. Okay, it's beyond your level. It's in bachelor degree. If any of you who is really interested in this topic, you should go to Faculty of Science. Okay, you need to study bachelor degree of science, and because this is really the story about physics, but anyway, you can get the basic idea. The World Magnetic Model or the International Geomagnetic Reference Field. Okay, those are the model that are widely accepted in the physics society. Okay, but let's make a conclusion or review it again. Magnetic poles are what we can more realizable. Okay, we can better understand. But geomagnetic poles are something related to the model. Okay, the physical model of Earth. So let's move to another page, the next page, which is, I think this figure is really difficult to explain. Okay, because you need to use the imagination. Okay, because they combine both figures into a single figure in figure 20. Yeah. Anyway, I'm trying to give the explanation to you. Let's take a look at let's have a look at the left one.
Okay, this is the North Pole on Earth. Okay, if you stay above the Earth and you look downward, you will see the North Pole. Okay, this is the geographical North Pole. Okay, but it has no strict relation to the magnetic pole that we are going to consider right here. Okay, let's first classify. There are two types, as we have seen on the previous page. The first one is magnetic pole, or simply called in physical society dipole. Okay, the blue one is geomagnetic poles. Okay, it depends on mathematical model. Okay, that is widely accepted in physics model. You need to go in the bachelor degree. Okay, you will see what is the benefit of each magnetic pole idea. But anyway, dipole is what we may we are more realizable. Okay, we can better understand the red one. Okay, and unfortunately, the position of the North dipole is not the same every year. Okay, since the Earth has been established. Okay, was established. So let's talk about. I think I was not also born that time. Okay, 1900. Okay, which is more than 100 years ago. Okay, the scientists or the physicists have found that the location of not magnetic pole or not dipole is here. Okay, it's in an Iceland, close to the North Pole. Okay, this one is, we cannot say it's magnetic North Pole. Okay, I would say it's magnetic South Pole, as we need to comply with the direction of the compass. This is the magnetic South Pole. Okay, the red one. And when the time goes by, each year, okay, the location of the magnetic South Pole. Okay, this is the geographic North Pole on Earth. Okay, the left side here, but the red one here is the magnetic South Pole. Okay, not South dipole. Okay, the red one. And they have predicted, especially here this last year. Okay, 2020, and this year is 2021, right? We are gonna be somewhere here between 20 and 25. Okay, so this is what the physicists have predicted. Okay, and let's talk about the geomagnetic pole, the blue one. Okay, on the left side first. It's somewhere here. Okay, according to the bar magnet model. Okay, which is proposed by several physicists. When they project the South Pole from the bar magnet to the Earth surface on the geographic North Pole, we are gonna have the location somewhere here. Okay, between 1900 until 2025. Okay, this model is valid for only the next couple of years. Okay, and that's what happens in the North Pole. Okay, in the geographic North Pole on Earth. Now let's move to the right side. Okay, this is the left side is not perfectly connected to the right side. Okay, the right side is the figure which is taken from the position when you are under the Earth. Okay, and you look upward, you see the geographic South Pole of Earth, right? And here again, the red one is the location of the magnetic poles. Okay, but this one is the magnetic North Pole. Okay,
which changes from 1900 to 2025, and in the blue one, it's the location of the geomagnetic North Pole. Okay, you can see that the blue and the red one are not exactly on the same position. Okay, whether in the geographic South Pole or in the geographic North Pole. Okay, it both poles change every year. Okay, it doesn't mean the pole should stay exactly at the same position every year. Okay, until I die or even the Earth is destroyed or disappear. Okay, in the space. Okay, the reason behind that is because you know that there is plasma or hot iron movement inside the core of the Earth, right? And that movement doesn't stay the same. Okay, it has different motion all the time, so that's why we don't have the fixed position for either North Pole, magnetic North Pole, or magnetic South Pole. Okay, that's the reason. Let's move to the next one. The magnetic. This is the explanation of the previous figure. Magnetic North and South poles are not aligned with the geographic North and South Pole. The geographic North Pole on Earth correspond to the magnetic South Pole. Okay, that's what I mentioned earlier. The geographic North Pole is the place we say that location is the magnetic South Pole. Okay, because we refer the magnetic South Pole or magnetic poles to as the direction of the compass. Okay, because the arrow of the needle in the compass points upward to the geographic North Pole. We would say that location is the location of the magnetic South Pole. Okay, so it's in the opposite way. And the geographic South Pole on Earth correspond to a magnetic North Pole. Okay, it's quite different when we talk about magnetic poles. Okay, then here we will have a look at the figure which is taken from the book. Okay, and the explanation is this is the imaginary it's the actual figure. Okay, it's artificial vision made by human. Okay, we assume that there is a bar magnet. Okay, permanent bar magnets at the core. Okay, at the core on Earth, and this alignment. Okay, the orientation of this bar magnet is not exactly at the same line as the axis of rotation of the Earth. Okay, it's tilted by approximately 11 degrees. Okay, yeah, here we are at the geographic North Pole, right? But we have South magnetic pole. Okay, we have South magnetic pole on the North geographic pole. Okay, do you get confused คุณงงไหมครับขั้วโลกเหนือนะครับเรามีขั้วแม่เหล็กใต้โอเคไหมครับส่วนขั้วโลกใต้เดี๋ยวครับรูปบังครับขั้วโลกใต้นะครับเรามีขั้วแม่เหล็กเหนืออยู่โอเคไหมครับง่ายๆแค่นี้โอเคครับเพราะอะไรครับเพราะเราถือว่าถ้าเราวางเข็มทิศไว้นะครับเข็มทิศมันชี้ขึ้นมันถ้าเราขับรถหรือเดินป่าอะไรก็ตามเราถือว่าเข็มทิศมันชี้ไปทิศเหนือแล้วก็เรามาร์กไปแล้วว่าตรงนั้นคือทิศเหนือของโลกแต่จริงๆตามกฎของแม่เหล็กก็คือเส้นแรงแม่เหล็กวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้นะครับดังนั้นไอสิ่งที่เราบอกว่าเหนือนั่นน่ะมันคือขั้วแม่เหล็กใต้ของเราใช่ไหมครับแต่มันเป็นขั้วเหนือของโลกอ่ะใช่ไหมครับทางภูมิศาสตร์โอเคไหมครับ so you could understand right moment ผมขออนุญาตขยับจอนิดนึงครับเพราะว่ากล้องมันบังครับอธิบายคุณยากครับ
Okay. Now, we move to. Is there anything I have to explain? No. Okay, it's magnetic equator. Okay, it's quite close to the geographic equator line. Yeah. Let's move to the next figure, which is taken from another book. Okay, here, this is the location where we place or we mark it as the North geographic pole. Okay, the idea of geomagnetic pole is something like this. Okay, we assume that there is bar magnet, okay, inside the earth at the core of the earth. Okay, then we project the south pole to the surface of the earth on earth, and we will say that that location is the place we call geomagnetic north pole. Okay, no, this one is geomagnetic south pole. Okay, which locates somewhere close to the geographic north pole on earth. Okay, because we assume that that will be the point that we have the incoming lines of the magnetic field. Okay, in geographic pole. Okay, the red one is not geographic pole. In anything else? In the opposite way, at the south pole, in geographic south pole, the location where the magnetic field line starts to get out of the earth, we would say that that location is the geomagnetic north pole. Okay, this is the geomagnetic north pole. Okay, let's move to the next one. It is considered more likely that the true source of magnetic Earth magnetic field is electric current due to the movement of molten iron in its core, and it's really hard for us to control them. Okay, because it happens in nature. Okay, and the temperature is quite high. We cannot control anything. The magnetic poles are actually moving kilometers every year. Okay, if you study something like this, okay, they will say that sometimes you will find the magnetic south pole in a location in Canada, and after that, in the next year, this location had moved to another place in Canada.โอเคคุณลองไปอ่านเรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับเขาพูดกันอยู่นะครับโอเคมากที่มันเกิดอยู่ในที่แคนาดาครับลองเอาเข็มทิศไปวางมันก็จะเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ An interesting fact concerning the Earth magnetic field is the following. Its direction reverses every few million years. Okay, the North Pole, magnetic North Pole and magnetic South Pole will change themselves. Okay, automatically every few million years. I don't know why the physicists claim this statement, claim this fact, but anyway, we would not have enough lifetime to see that phenomenon. Okay, because the usual human age is around usual human lifetime is around 100 years, right? But 100 years is really short, too short for observing this the change of magnetic poles. Okay, due to chaotic movement of the core fluid, the Earth magnetic field gradually changes over the years. อันนี้เกิดขึ้นจริงนะครับคุณลองไปอ่านพวกบทความเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับที่คนอยู่แถวแคนาดาหรือว่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกไปที่แคนาดาครับแล้วเขาไปลองวัดนะครับมันจะเปลี่ยนทุกปีนะครับโอเคไหมมันก็
นะครับก็อย่างที่ผมบอกมันควบคุมไม่ได้มันเป็นพลาสมาอุณหภูมิสูงๆที่อยู่ในใจกลางโลกนะครับที่มันเคลื่อนที่ตลอดนะครับ so let's move to the topic that we are gonna have calculation okay that might be one part of our midterm exam it's 13 right we have time until 14:20 right almost 1 hour okay magnetic flux is the amount of magnetic field lines per a given area okay through a given area so okay magnetic flux is the quantity B right that's the it's the number of magnetic field lines okay when we observe these lines in an area okay let's say it's denoted by the alphabet A okay which stands for area magnetic flux through a surface okay that surface might be a curvy surface or a planar surface which is a plane but for SCI33205 we are gonna consider mainly the surface that is planar okay if you want to do something about the curvy surface like this you have to go to the bachelor degree so that and in that level you would have enough or sufficient skill in calculus in integration okay so you would be able to calculate the magnetic flux in for the curvy plane okay when you are in bachelor degree but for us in high school level we would have a skill in mathematics only by multiplication division so we would not be able to consider the curvy surface so the concept of the magnetic flux is analogous to that of electric flux okay it's which is connected to the Gauss law and magnetic flux is defined in the same way as electric flux okay you have magnetic field electric field lines right in that story but here in the topic or the chapter of magnetism we would have magnetic field lines okay magnetic flux is closely related to the magnetic field lines it is proportional to both the strength of magnetic field passing through the plane and the associating area the magnetic flux is denoted by phi b I'm sorry that I on the previous page I say that magnetic flux is B no it's not okay magnetic flux is the alphabet the variable phi okay with subscript B but rather magnetic flux density is actually B vector okay okay assume that there is a magnetic field B okay as shown in figure 24 like this okay we have a curvy plane a curvy surface and we are going to consider only a tiny amount okay and this tiny amount can be seen as a plane okay when we consider any curvy surface we would say that, oh it has a round shape and so on but if you look at a tiny amount of that surface it's gonna be planar or plane right and with the small plane we would have okay in the whole surface here we assume that there is magnetic field which is denoted by variable B okay with the error on top and there are several lines right but when we take a look or pay attention to only a small area here of course the direction of magnetic field is going to point in this way right but when we decompose it into two components okay the first one is this one okay it's B with the subscript
this symbol, okay, it's perpendicular symbol, and we decompose this vector into another component which is called b, okay, but with the subscription of 2 bar, okay, it's parallel parallel notation, okay, but this one is perpendicular notation, okay. There will be 2 components right now, okay, when we remove these vectors. What is the reason why they say this is the component of perpendicular part, this is the component of parallel parts? This is because we make the reference to the small or tiny area here, okay, and we will say that this vector is always perpendicular to this to the small tiny area here, and these components, okay, the vector here is in the same way as the small or tiny area, okay. So that's why we say this vector is denoted by the subscript of parallel symbol here, parallel sign, okay. But this component, okay, will not be of our interest, okay, because it has nothing, it's meaningless. The one that is meaningful for us is this component, okay, which is the perpendicular component of the magnetic field. Okay, now we move to the next page. The component of the magnetic field B that is normal or perpendicular to the small surface delta A is the vector B, okay, with the perpendicular side as the subscript, whose magnitude is given by this one, okay. This is the vector, and when we want to have the magnitude only, we take the absolute value, okay, and what we can see is that you just leave the result of this vector, okay, which is b cos, right here, okay. You can see that b with the subscript of perpendicular side is the cosine component of the actual magnetic field, okay. And this is the cosine component, okay, and this one is the sine component, but this one is meaningless, okay. It has nothing meaningful for us. Okay, now ผมถูกไหมครับผมนำเสนออยู่นะวันนี้สอนเสร็จรบกวนอาจารย์โทรหาครูจอยโอเคครับ605ครับโอเคokay, now we substitute the value of vector b, the perpendicular component of the vector b, okay, in it's that vector, okay, the vector b, the actual vector b times cosine, right, and cosine of the angle phi. The angle phi is the angle between the perpendicular component to the actual vector, and of course you can leave the absolute value operator to each component, okay, and cosine here, and we take the absolute value to the vector b, we get b here, okay, and the absolute value of the vector b is actually the value of b, okay, without the arrow on top. Phi is the angle between the direction of the vector b and the line perpendicular to the surface, okay, this one, this is the line perpendicular, this is the line perpendicular to the surface, okay, and here is the angle phi. Okay, let's move to the next page. A tiny amount of magnetic flux denoted by delta phi b, okay, which is this one, okay, which is caused by the area delta A. Delta phi b is the magnetic field B with the perpendicular side, okay,
over a tiny area. Okay, let's say that's the delta A. Okay, just the multiplication of perpendicular B and the tiny area delta A. And of course, when you leave this one, okay, which is the B perpendicular component of B, leave it by B cosine theta, you get the result like this. But this is for the tiny amount, right? And if you have the curvy surface, okay, if you want to find the magnetic flux in the whole surface here, you have to use the integration, okay? But right now we don't have enough skill in integration, which is a kind of calculus. So we will consider only a planar surface, okay, which is the plane. Okay, let's move to page number 56. Delta A is the normal vector. Delta A with arrow above, with arrow on top is the normal vector. Is the normal vector of the tiny area delta A, and the magnetic flux can also be written as the dot product between the magnetic field vector and the normal vector from that surface. Okay, dot is the dot product. คุณต้องการให้ผมอธิบายความหมาย dot product ครับจริงๆมันเป็นเรื่องของปริญญาตรีถ้าคุณไม่อยากทราบผมก็จะข้ามนะครับถ้าคุณอยากทราบผมจะขึ้นกระดานแล้วก็ยกตัวอย่างการ dot vector ให้ดูนะครับ As I told you before, the operation for two vectors include 4 ways, right? The first one is summation or addition, right? The second one is subtraction or deduction, right, of two vectors. The third one and the fourth one are classified into the same group, okay, which is the multiplication. But the multiplication of two vectors has 2 ways. Okay, the first way is dot product, like right here. The second one is cross product. That's what you may have seen before. Okay, I have given an example for the cross product for any two vectors. โอเคครับคุณอยากทราบไหมครับ dot product ทำไงคิดว่าไม่น่าได้ใช้ในระดับม.ปลายแต่ถ้าคุณอยากทราบผมจะขึ้นกระดานแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูว่ามันทำยังไงนะครับหรือถ้าบางคนเรียนพิเศษแล้วทราบแล้วก็ไม่ต้องก็ได้โอเคไหมเพื่อไม่ให้เสียเวลาคุณเราก็จะผ่านไปเลยครับโอเคไหม if you want any example about the dot product just let me know. I'm gonna show you how to do that. If not, then we go ahead to our story when the surface is a plane. Okay, as I told you, we may not have enough skill to compute the whole magnetic flux due to the curvy surface, so it might be possible or simpler if we consider only the planar one, okay, which is the plane. เราจะพิจารณาเฉพาะพื้นผิวที่มันเรียบนะครับพื้นผิวเป็นระนาบนะครับนั่นก็คือ plane ครับ Okay, the magnetic field B is we assume that the magnetic field B is uniform over the plane or planar surface. The perpendicular component B with subscript perpendicular side and the angle phi are the same, okay, at all positions on the surface. Okay, the strength of the magnetic flux is uniform on that surface. So with that assumption, the total magnetic flux through the surface is the sum of all contribution from the individual area elements. So as we had before, delta phi B is B dot delta A, right? In with all those components, we would have the result without delta, which is phi B equal
B perpendicular B times A, okay, and when we substitute perpendicular B by B cosine, we would get the expression like this, okay, and that's meaningful for us, okay. We are going to use in the next few example. Okay, let's talk about the units of the magnetic flux, okay. The magnetic flux in this topic is the variable phi b, okay, it's or variable phi as you want. But in order to not get confused, I try to have the subscript b for the capital phi letter, but the small phi letter is the angle between the normal vector of that surface to the magnetic field direction. Okay, that's the meaning of small phi, okay, which is the angle. The capital phi is the magnetic flux, which is the title of this topic. As you know, there is a standard unit system which is called I don't know how to pronounce it in French because I have never studied French. ใครเรียนภาษาฝรั่งเศสหรือเป็นลูกครึ่งภาษาฝรั่งลูกครึ่งฝรั่งเศสมีไหมครับห้องนี้มีไหมครับสอนผมหน่อยว่าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าไงครับแต่มันคือคำภาษาฝรั่งเศสครับใช่ไหมอ่านว่ายังไงครับมีไหมครับผมไม่รู้นะว่าจะอ่านว่าไงนะครับมันคือ it's equivalent to the English word system international, right? But international, or I don't know how to pronounce it in French. Or simply we say it's the SI unit system, okay? And the SI unit of the total magnetic flux is, and of course you know that it's the product between B and A, right? B has the unit of Tesla, right? B has the unit of Tesla, and the unit of A, which is the area, is what? What is the unit area? What is the area unit in SI system? Of course, it is meter square, right? So the unit of magnetic flux should be Tesla times meter square, or in SI system, the unit of Tesla is equivalent to Newton per ampere times meter, right? Okay, we won't say Tesla, we just leave everything in SI unit again, and you will have N divided by ampere and meter, but this one is the unit from the area, right? It's meter square. And after the mathematic operation, mathematic manipulation here, you get Newton meter per ampere. Okay, that's the unit for magnetic flux. Okay, because meter, we cancel another meter at the denominator here, so we get meter on top. Okay, one remaining meter on top, and that's why we have meter here. Okay, Newton stay at the numerator already, and because we have lost the meter at the denominator, so the remaining term will be only ampere, okay, at the denominator, and that's why we get Newton meter per ampere. But it's not so convenient if we always say every time Newton meter per ampere, Newton meter per ampere. But after this person, okay, Wilhelm Weber has passed away. Okay, once Wilhelm Weber, which is the person who mostly consider this quantity, or he has built it up this term, okay, the magnetic flux, we would give an honor to him, or in the unit of magnetic field. Sorry, this is magnetic flux. Okay, นี่พิมพ์ผิดครับต้องเป็น magnetic flux นะไม่ใช่ field นะ The unit of magnetic flux is now changed to Weber, okay, which is the same name of Wilhelm Weber, okay, and it's equivalent to 1 Newton meter per ampere, okay, simply speaking 1 Weber, okay. When we are gonna use that
this word in the next few example โอเคไม่ต้องพูดว่านิวตันมิเตอร์ต่อเมตรต่อแอมแปร์นะครับเราจะพูดคำว่าเวเบอร์เลยง่ายๆครับโอเคlet's consider the maximal case okay when the normal vector of that plane okay right now we strict our attention to the basic shape okay which is a planar surface okay or simply speaking it's a plane because we don't have enough mathematical skill in order to compute the magnetic flux for the curvy surface โอเคสำหรับพื้นผิวที่มันโค้งไปโค้งมาเรายังไม่มีทักษะทางด้านแคลคูลัสเรื่องอินทิเกรตครับเราก็ยังทำไม่ได้สำหรับเราม.ปลายครับก็ทำได้แค่บวกลบคูณหารก็จะพิจารณาเฉพาะ surface ที่มันเรียบเท่านั้นในที่นี้ก็คือระนาบนะครับโอเค when the normal vector of that plane lies exactly in the same direction to the magnetic field lines we are going to say that we have phi equals 0 okay because there is no angle difference between the normal vector of that plane to the magnetic field direction okay and here we have the case which is called phi equals 0 and when you substitute phi as 0 into this expression equation 16 you get of course cosine of 0 is number 1 right ยูมปลายน่าจะคล่องอยู่นะครับโคไซน์ของมุมศูนย์คือเลข1ครับ so cosine term will disappear okay because there is the number 1 standing here and it has nothing for us to write down okay it has no meaning so we move to the next case okay no not yet in the previous figure when the angle phi is 0 b is the ratio between phi b and a simply speaking with the expression in 19 we can see that the magnetic field is actually the magnetic flux per unit area like this okay this is magnetic flux divided by area okay and that's the idea of magnetic flux density or magnetic field okay B the unit of magnetic field is related to the unit of magnetic flux by the following relation okay this one is Tesla right the unit for B is Tesla that's the magnetic field if you have done the homework before the unit of magnetic flux phi B is Weber right and unit of A which is the area is meter square right so we have actually the relation between Tesla and Weber and meter square like this okay 1 Tesla is equal to 1 Weber per square meter okay and that's now let's move to the next case when the normal vector direction is not the same as the magnetic field direction okay it has an angle between those two lines okay let's say it's angle phi so because this one doesn't stay with the right angle or to the magnetic field line or the normal vector of that plane is not exactly the same direction as the magnetic field line we get angle phi like this okay and let's talk about the next with this setup we would have this result okay we would get this result okay when we have angle phi we have to use this one okay 16 is the general expression okay let's take a look at the last example when the normal vector of that plane okay the normal of that plane is arranged with 90 degrees to the direction of the magnetic field line what do you think then is there any magnetic flux in this scenario คุณคิดว่าจะมี magnetic flux ไหมเอ่ยเมื่อมันตั้ง90องศาอย่างนี้มีไหมครับ we can see that
we cannot observe any magnetic field lines when our area stay like this. Okay, 90 degrees with respect to the magnetic field direction. So in another way, if you don't believe me, you may substitute the value of phi equal 90 into this expression 16. Okay, if you leave 90 degree or pi by 2 into this cosine function, you would get cosine of 90, right? And of course, cosine of 90 is 0. Okay, when cosine is 0, it needs to multiply with b and a, so it's nothing at all. Okay, because 0 multiplies anything will remain 0. 0 multiplying anything will remain 0. So now we arrive at the first example of this topic magnetic flux นะครับเรามาถึงที่ตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเบรกเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ Okay, maybe I have to clear the whiteboard because we will solve this example. Okay, a planar surface. This example is taken from the book number 1. Okay, example 21.1 in the book. If you want to get more any detail on that. So a planar surface with the area 3 square centimeter, right? You understand this notation, which is square centimeter, right? Is placed in a uniform magnetic field. Okay, this is the basic assumption for us in high school level. Okay, if you get the non-uniform magnetic field, you have to use that function and leave it inside the integration. That is oriented at an angle of 30 degrees to the surface. Okay, so the plane has 30 degrees to the magnetic field direction. So the first question is, what is the angle phi? And if the magnetic flux through this area is 0.9 MWB, what is that MWB? MW, of course, the first letter is the prefix, right? Which came from which comes from milli, right? Milli is the
is the power of minus 3, right? Is times 10 raised to the power of negative 3. What is the magnitude of the magnetic field in this scenario? Yeah, we have to solve this problem. Okay, before we solve this problem, let's consider one important thing in solving the physics problem is that you have to draw or make a sketch of that of what is going on, right, in that question, right? Here you would have a sketch of what happens in that scenario. Okay, they say the plane is aligned with 30 degree to direction of the magnetic field direction here, right? And this plane takes 3 square centimeter, right? And that's the information from the question in this example. The question the description in that example. The question in this example is, what is the angle phi and what is magnetic flux density B in this scenario? Okay, so how could we solve that? ครับผมก็ต้องเปลี่ยนไมค์ใช่ไหมครับผมก็ต้องเปลี่ยนไมค์ครับ You change the microphone. Right. That microphone now will be changed. Let's do. Hello, 1, 2, 3. Okay. And in this okay. And to change the microphone in this one. Okay, and the camera, this one, okay, and in this camera, we move to the whiteboard, right? Okay, everybody can hear me well, right? We need to solve that example. What is the angle phi? And what is the value of magnetic flux density or magnetic field in that scenario? And the sketch has been given to you already on the lecture notes. Okay, let's say we have the plane like this. Okay, this is the plane. อันนี้คือพื้นผิวเรียบนะครับ This is the plane we are interested in this one is better. Okay, this is the plane
and we have the magnetic field lines in this direction, right? And which one is better? The ruler. Yeah. โชคดีนะครับที่มีแมนทันครับโอเค this is the plane and this is the plane and we assume that we have the right I don't know that will be the case or in this direction. Okay, we have the magnetic field pointing in this direction, and this is the plane, right? And they say that the angle between the magnetic direction and the plane here, this angle is 30 degree, right? 30 degree. So what is the angle? คุณเห็นชัดไหมเห็นดีไหมครับเห็นดีไหมเลยเทียบกล้องใช่ไหมครับthe angle here my hand just obstruct the as you can see okay this is the plane the angle here it's better here okay the angle here is 30 degree okay so they ask you what is the angle phi in this setup we would say that the angle phi is this one, right? This is if this plane represent the normal vector actually normal to this surface this plane okay where is the angle phi of course we know that this is 30 degree and this angle is gonna be the angle between the pin and the ruler is what should it be then เป็นเท่าไหร่ครับ if you don't completely understand I will write down on the whiteboard you have magnetic field direction magnetic field this way right this is magnetic field lines and the plane is somewhere there right okay and the angle here is 30 degree okay the angle between the plane and the magnetic field direction the red arrow represent the vector b 4020 right so we still have 9 minutes left 9 minutes remaining in what is the angle phi in this figure so the angle phi is defined as the angle between the normal of that plane okay to the direction of the magnetic field okay this is if this is the plane the normal vector is this one the red one here okay the angle here is this angle will be 60 degree okay here is the normal vector okay normal vector from this plane you can measure it like this okay and this angle is going to be 60 degree if this is the 3D one right but if I draw it simply in 2D version of course you can say this is the plane okay we look at in this direction is this angle is 30 degree right and if this one is the normal vector okay this vector is 90 degree with respect to the plane right
And of course, you can see that this angle would be, this would be angle phi, right? This is the angle phi, and of course, according to the red line here, the summation of all these three angles should be 180, right? So phi the summation of all these three angles, which is 30 degrees plus the right angle, which is 90 degrees, right? And plus the angle phi will be 180, right? And of course, this is 120. You move 120 to the right hand side, you would get phi equal 180 minus 120 degrees. Okay, and it's actually 60 degree. Okay, so this one is 60 degree. Okay, let's move to the next question in this example. What is B? What is the magnitude? Okay, magnitude of vector B, which is actually the letter B. Okay, what is that? What is B in this scenario? And of course, we know earlier that phi is BA cosine theta, right? Of BA cosine phi, right? The expression there is phi is BA cosine phi. Okay, as we have seen earlier, phi B is B times A cosine of the angle phi. Okay, this is the small phi, this is the capital phi, and phi is the angle between the normal vector to the magnetic field direction. And B is what we want to know. Okay, B is what we want to know. A is the area of this plane. Okay, what they have given is A of the surface. A is 0.3 centimeter square. Okay, cm square. Oh, sorry, 3.0. It's not 0.3. 3.0. And what else? They say in this scenario that the magnetic flux through this area is phi B, right? Phi B has been also provided. Phi B in this scenario is 0.9 milliweber. Okay, and we would like to know B, right? In order to get the value of B, you have to move everything to another side. Okay, move A cosine phi to the left hand side. So the outcome, after manipulation, would be phi B, right? Divided by A and cosine phi, right? And now it's time to substitute everything into this expression. We still have 4 minutes left. Okay, phi B is, of course, 0.9 milliweber เวลาข้อสอบนะครับข้อสอบเขียนหน่วยด้วยนะครับใครไม่เขียนหน่วยตัดคะแนนนะครับโอเคไหมครับเพราะว่าวิชาฟิสิกส์ไม่ใช่วิชาแมทนะครับมันไม่ใช่ช้อยนะครับโอเคไหมคุณแสดงวิธีทำเหมือนการบ้านคุณนะครับ and at the denominator we have the area, right? Area is written here 3.0 cm square, right? And that's the area. The next term is cosine of phi. Phi is 60 degree, right? We write down 60 degree, right? And then let's go further. Okay, the important thing in physics is that we have to
place the proper unit. Okay, if everything here is not well handled, you cannot get the output unit as the SI system, right? One, right? So you have to leave everything into the SI unit term. Okay, this is milli, so you have to say it in the normal unit, which is Weber. So it's 0.9 times 10 raised to negative 3, right? Milli, and you get here Weber. Okay, it's not milli Weber anymore. At the denominator, you have 3.0 square centimeter, right? You have to make it. You have to represent it into the meter square, which is the SI system, right? SI units. So it's 3 times 10 raised to the negative 4, right? And that's the amount in meter square, okay, which is the SI system. Of course, cosine of 60 degrees, what is that? Cosine of 60 degree, which is cosine of pi by 3, right? It's equal to 1 by 2, right? So we leave the number here 1 by 2, okay, simply like that. And you put it into the calculator, you would get 6 Tesla, okay, and that's it. Okay, you get 6, number 6, and that's it for this example. Okay, 2 things. The first one is that you have to be able to tell what angle it is. The second thing is to apply this formula, okay, the magnetic flux formula. So the time is over right now. We would have enough skill to do any example, but we will have the assignment or the next exam, next homework on Friday. Okay, today we will not have any homework anymore. Okay, then see you on Friday. Okay, make an agreement with M605 whether you would have the complete midterm exam in a single lecture time or single lecture session or not. Okay, สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ